Y ddafad 2 flwydd neu hun adran y Charolais sy'n fan ni'n sylw ni nawr yng nghanol yr heilwen braf yn un ynghylch y defed, Jane a Dilwyn. Jeff Probert yn mynd ati nawr o Gaerwangon fel cath i gythrel yn gosod rein yn y drefn cywir. Ydy. Mae'n chwilio nawr wrth gwrs am rinweddau mwy ar bryd, so mae'n mynd i edrych am gwarteri ôl, Llydan, Dwfwn, Gyhrog, a bydd e'n edrych am gefen sy'n syth o'r ysgwydd nôl i'r bôn y gynffon. A chwilio am cig ar y lwyn, yr loen. A wedyn ni ar ôl fe'n neud y cyfan na, bydd e'n weddol siŵr o beth mae'n mynd i ddewis. A wedyn ni, wella bydd e'n manylu ar bethau fel traed a pwy mor smart mae'r anifeiliaid y fyny. Hyd yma, mae'r Cymru wedi gwneud yn dda iawn yn dyn nhw, Jane, fel ti'n gwybod, ond yr Albanwr, Bruce Ingram o Aberdeen sydd yn arwen fan hyn ar hyn o bryd. Ti'n iawn, maen nhw'n troi nhw mas bob blwyddyn, maen nhw'n anferth, maen nhw'n siamplau arbennig o Charolais, maen nhw'n... Mae chefni fel ford fyna nawr, ynddo e? Mae fel ford, maen nhw'n cael digon o fwyd, fi'n credu bod y tir fi'n siŵr lan fyna yn wyll. Mae'n cystal a lan fyna, Dilwyn? Wel, dwi'n yn gwybod. Ond maen nhw o hyd yn troi allan defed mawr. Cyhrog. Maen nhw'n stocmyn da? O, maen nhw'n gweithio'n galed. Maen nhw'n stocmyn arbennig achos maen nhw'n cadw rhai miloedd o defed. Maen nhw'n cynhyrchu rhyw 900 o harddod blwyddi bob blwyddyn, a mae hwnna yn anhygoel. 900! 900, a mae'n bleser gweld bron bob un o'n nhw. Mae llawer iawn o'n nhw lawr i'r NSA Sale yn Bilf, a ni wedi gweld pwy mor dda mae'r ni'n gwerthu os maen nhw'n dod lawr. A bethau o bob bryd hefyd, dim ond y Charolais. Suffolk, am wedi llwyddo gyda nhw is bencampwriaeth y Suffolk wedyn ddoi, felly yn llwyddo mob math o adrannau yma. Ond yn ail ar hyn o bryd, mae Paul Curran o Aberhonddu a wedyn yr Ingrams eto yn drydydd gyda Rory yn ei harddangos y ddafad drostyn nhw. Chi'n cytuno dy'r drefn? Wel, o dw, chi ddim yn gallu cystadlu i fod yn onest. Mae'n gyntaf, ail a trydydd yn, maen nhw'n cyn bwyso na, mae wedi dewis rhyw teip yn dweud, mae wedi stico at beth mae e moyn. Y beirniad wedi rhoi sel i fendith ar y drefn. Safon yn uchel iawn. O, uchel iawn. Bruce yn gynta, a wedyn ni Paul Curran yn ail eto. Mae wedi cael un ail yn barod. Doi ail. So, twar y teg, pawb wedi dod mas ar defed a wedi wneud yn dda iawn. Mae Arwyn wedi wneud yn dda, fe droi plug iddo fe. Mae wedi cael pumed fyna. Mae rhaid ni gofio am y gŵr, Jane, yn dweud? Bydd eitha hapus dy wyna fi'n siŵr. Wel, diolch o galon i chi'ch dau. Mae'n harwen ni trwy ddosbarth y ddafad 2 flwyddyn neu hun. A Bruce, massive congratulations Thank you very much. You do it year after year. Yeah. But this is the first today, is it? We were out in Top Lands as well on our first night, so that was good. Fantastic. And the Suffolk yesterday? Yeah, he did well, yeah. He's massive. Yeah, he's a fair size, yeah. But what's this one, homebred ewe? Homebred ewe, yeah. So this is the best she's done so far, so really pleased. Brilliant. Fingers crossed for the rest of competing. Yeah, thank you very much. Well done, you. Okay, cheers.